Шутланӑ пӗр япала ҫинчен, туса хунӑ пачах та урӑххине. Тӗп хулари строительство ӗҫӗсене тишкерсен ҫакнашкал пӗтӗмлетӳ тума пулать. Шупашкар администрацийӗ тата хула депутачӗсем ку ыйтӑва тимлӗ тишкереҫҫӗ. Байдула урамӗнчи нумай хваттерлӗ кирпӗч ҫурта ҫынсем кӗҫех пурӑнма куҫӗҫ. Анчах ачасен вӑйӑ лапамӗ тата парковкӑн тӗлӗ-йӗрӗ ҫук кунта. Палӑртнӑ пулнӑ. Кайран застройщик ун вырӑнне тепӗр ҫурт лартма шутланӑ. Ку вӑрттӑнлӑх пирки такамах пӗлтермен. Ҫак лаптӑка тирпей, хӑтлӑх кӗртме уйӑрнӑ пулнӑ-ҫке. Организаци тӗлӗшпе темиҫе хут та административлӑ протоколсемпе штрафсем ҫырнӑ пулнӑ. Ҫапах та вӗсем ултӑ хутлӑ ҫурт ҫӗклеме ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Чапаев урамӗнчи 14-мӗш ҫурт тӗлӗшпе те ыйтусем сиксе тухнӑ. Шупашкар администрацинчен ыйтмасӑрах застройщик икӗ ҫурт хушшинче хушма секци тӑвасшӑн. Никӗсне хывнӑ ӗнтӗ. Анчах та парковка ача-пӑча лапамӗсем валли татах вырӑн юлман. Ҫавӑнпа та кӳме туртса ҫӳрекен ҫамрӑк амӑшӗсем ахальтен пӑшӑрханмаҫҫӗ иккен. Маршак урамӗнчи ҫуртсен хушшинче вырӑн тӑвӑрланнӑҫемӗн тӑвӑрланать. Унта халь лавкка уҫма палӑртнӑ. Кунта пурӑнакансем ҫак хыпара сивӗ кӑмӑлпа йышӑннӑ. Ыйтӑва суд ҫеҫ уҫӑмлатма пултарӗ. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Николай Яковлев, Республика.